Kai bin bek Aruba hoki na un rato, pero den e ultimo lunanan aki nan mi ta bezig trahando riba mi album. Sun ku nos a awor firma pa na KJ74 dor di Kenley Jansen as an international artist y pa asina forma parti di e mercado internacional ku na Merca letterlijk palabra internacional. Anto mi a traha riba mi album e past year almost, anto hoki nan mi tin un par di luna ta den mi ultimo fase pa finalisa. Anto mi di mi ta bin Aruba pa asina mi por descansa un rato, anto mi por hinca par di ideas den un otro pa mi asina prepara pa publica esaki. Ya, e ta un last minute plan cu ami cu mi tata ta tini. Ami como tata di Omar Pierce mi ta hopi proud, orguyoso y nos ta manera bo por wak nos ta all out den dje, nos ta pushe mas cu nos por. Purpose di esaki ta ta pa asina mi por comparti esaki, mi album, e preparacion hunto cu mi mesun hendenan. Paso di ora cu mi a muda pa bay biba na Los Angeles par di luna atras, mi a siña adapta na e mundo, anto mi a laga mi roots mes atras un poco pa asina bo por crece, right? Anto mi a dicidi di bin bek ultimo minuut kinan. Pa asina mi por bin touch back na mi roots anto pa mi por asina wak kiko mi falta. Paso mi ta haya importante pa mi por bin back tambe mi hende hendenan. Cuanto cancion bo lo tin den bo album? Mi ta bay tin total dies. Dies? Dies, si. Y e genero? E genero ta bay varia mas tanto entre R&B, pop, anto tambe mas trece nos mesun rootsnan cu por ta no ta originalmente di Aruba pero e ta. Conoci tambe di islanan ta bay ta dancehall anto cu afro, ama piano. Na comienzo nos tabatin hopi conversacion di R&B, pero na caminda bo sa mane mane mas purba splica la awor e ta un e ta un journey aha e ta un journey di conoce ken bo ta and find who you are anto mi a bin touch riba mi soñonan mes di chikito mi tabatin cu ta pop. So mi idolo mas grandi, e reason paki mi ta haci music ta Michael Jackson. Anto mi a drenta den e mundo di pop. Anto ora mi a bin haya sa kico mi forsanan ta. Pero unda bo kier echt sinti cu bo tin cu penetra einan pa bo por touch mundo? Pa un par di luna caba, grabando afo, mi graba cu diferente producernan cu ta basta grandi, top producers den wega. Anto mi a bin conoce mi mes mas. Anto un co cu mi a bin haya sa ta cu mi nunca. No mester a laga mi rootsnan atras. Anto ke ta e ritmonan karibense. Anto m'a bin trese esei bek dilanti, pero den pop tambe mi tin un un forsa ku ta ta mi ta hopi kontent di djele, proud of it. Anto m'a mi ta bay disidi pa keep up ku esei tambe. Dus mi ta finding a way pa balance it. Pa esnan ku ke buska bo musika riba plataforma, unda nan por haye? Pa awor ki nan nan por haye riba Spotify ku tur streaming platforms. Pero pa e album ki y pa future projects mi no ta bai riba Spotify mas. Anto esey nos bay wara pa un otro conversacion. Abo un shout out pa tur bo hendenan, bo fansnan. Sigur, sigur. First of all mi ta shout out Aruba completo pa tur esunnan cu a keda cu mi from day one, tur esunnan cu a support mi y vooral mi tata, mi mama tambe, mi otro mama kinan tambe, por aki nan Zuleika danki pa tur loke nan a haci pa mi tambe y shout out na Balashi. Ku sponsor e little event ki pa mi tambe and tur mi nan Jan Putz tambe, Sergio D Studio, so nan sigur ta un parti ku a kontribuí na mi proyekto. Ta un doel nos tin, ke wak e logra, nos wak riba tur e plataformanan ku tin mundialmente, anto esei ta esun di mas orguyo ku bo por tin. Un di e ritmonan ku bo kier pa bo yu performance o presentá, bo ta tin un deseo di esei? No, esei ta kompletamente na su man. Pero manera el a bisa bo caba e ta focus hopi den pop music, R&B, anto tin un parti di afro beats tambe den dje. So bo ta bay scucha awenochi su diferente tipo di canticanan, generonan cu e ta presentando. Entonces esey ta completamente den su man. Entonces e ta e ta e ta kies loke loke pueblo kier pa e ta. Esey esey ta. Awel invita pueblo pa tambe scuch'e. Sigur sigur mi ta invita tur hende pa. Search riba dje su nomber Omar Pierce bo ta haye riba YouTube bo ta haye riba Spotify y e parti nobo esey manera bisa bo ta bin den un next conversation.